Wel, dyma ni bora Sul unwaith eto, croeso mawr i chi gyd. Mae yna nifer o bobl i ffwrdd neu yn sâl y penwythnos yma. Mae'n braf cael eich cwmni chi. Ar ddydd Santes Dwynwen, dwi'n teimlo'r hamant yn yr awyr. Y beirdd wedi bod wrthi yn sgwennu cerddi ac yn y blaen. Cerddi fel hon, mae nghariad i'n Fenws. Mae hynny yn bell. Sa'n byw ar y ddeiar, sa hynny lot gwell. Ond braf cael eich cwmni chi, ac ai wahodd Arfon mewn cariad brawdol i gyhoeddi. Diolch i chi. Wrach ddylwch i ddechrau trwy dweud bod ydych eisiau cofio at bawb ac yn ddiolchgar am bod cefnogaeth nhw wedi cael ei gysuno a gyfweliadau hefyd gefnogol yn gwerthfawrogi fo. Doedd i blaen y dda, ond oedd o ffomio bore yma fan o'n ofni wrach bod wedi cael rhyw chest infection. Gradur. A wedyn ond gawn ni weld. Dwi'n mynd i weld o'r llawn yma. Oedd fawn heddiw dan arweiniad Alun, da ni'n edrych ymlaen at glywed am y merched. Pnawn ma, de. Pnawn ma, de, ia. Diwrnod sbesial fory dydd Llun. Mae'n ddiwrnod o weddi, epeneser ac annog ar y cyd yn cynnal diwrnod o weddi. A swn i'n licio annog pawb, os gewch chi gyfle i gymryd rhan, wel, mae'n siŵr geith gyfle i gymryd rhan yn y diwrnod o weddi. Mae'n gwybod yn olygu, ydy bod chi'n rhoi hibio rhyw chwarter awr, hanner awr falle, jyst i weddio dros waith a dros genhadaeth ebeneser yn ystod y dydd. Bydd o'n dechrau hefo cwrdd ar Zoom, dwi'n credu, am hanner awr di 7 yn y bore. So chi gyd yn gallu mynd o hwnnw, Will Jeffs yn arwen, dwi'n meddwl, ynddo. A wedyn bydd pobl yn gweddio trwy'r dydd ar wahanol adegau. A fydd y cwrdd gweddi yn yr Eglwys Methodistaidd gyda nos i gloi y diwrnod. Fydd hwnnw ar Zoom yn ogystal ac yn byw. Felly, gael annog chi ymuno â hwnnw. Mae'n bwysig oherwydd mae gynnon ni eisiau gweld achos Iesu Grist yn llwyddo yn y wlad maith unwaith eto ac yng Nghaerdydd. Ac gynnon ni eisiau bod yn rhan o hynny, wrth gwrs. Dydd Mawrth, mae ffrindiau bach yn cyfarfod yn yr Eglwys Methodistaidd. Rwy'ch chi weddio dros hwnnw hefyd. Mae wedi bod yn wych ar un ddwsin o blant droi fyny wythnos diwetha. Mae wedi tyfu bob wythnos, felly dwi'n siŵr ben awn ni os maen nhw i gyd droi fyny'r un pryd. Y gornel glyd di Mercher a
dwi'n meddwl na Helen sydd o Ebenezer yn cymryd rhan yn waith y Gornel Glud. Dy Sul nesaf Alun sydd efo ni eto, ond llanast i blant yn y bore, ac wedyn addoliad arferol yn fama yn ystod yr 1 awr. Ac oedfa gymyn yn y Capel Methodistaidd yn y Pnawn. Ac mae Alun wedi gofyn mi dynnu sylw yn arbennig at digwyddiad mae gen Melin, Cymru ar ganfas Anthony Evans ac Aled Gwyn yn y clwb tennis ar y 6 ar 20 o Chwefror. Felly mae'n fus cyn i hwnnw, ond mae tocynnau'n brin. Does dim ond nifer gyfyngedig o docynnau sydd. Felly os ydych chi eisiau tocyn, 10 punt. So chi ddeud wrth John, ie? Pwyllgor Elisabeth sy'n trefnu, Melin yn hyrwyddo fe. Dyna ni. Yn trefniadau gyda'r clwb tennis. Gwych. Dyna ni, dwi'n credu bod yn byd arall, nag oes? Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i ti, Arfon. A falle bod Tudur, swn i'n synnu'n ymuno hefo ni, ar y ffrwd byw bore yma. Felly Tudur, os wyt ti yn gwylio, croeso, a da ni dymuno gwellad, buan a llwyr. A da ni ar goll hebdda ti yn setio fyny bore yma. Ond da ni wedi dod i drefn erbyn 10. Un arall o'n aelodau ni'n ysbyty, Mair Evans, Dinas Powys. Mae Mair wrth gwrs yn 104 oed. Ac da ni'n meddwl amdani hi a meddwl hefyd am y teulu sydd yn gofalu am dani hi. Felly, be am ddarllen salm bach? 121, da chi'n gyfarwydd â fersiwn William Morgan, mae'n siŵr, dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd. Ond beth sydd efo Bible.net ydy, o'n i am ddweud botnet, Bible.net, ydy bod o'n gwneud i ni feddwl eto am y geiriau allan de. Felly, newch chi ddarllen hefo fi, salm 121. Dwi'n edrych i fyny i'r mynyddoedd, o ble daw help i mi. Daw help oddi wrth yr arglwydd, yr un a wnaeth greu'r nefoedd ar ddeiar. Bydd e ddim yn gadael i dy droed lithro. Dydy'r un sy'n gofalu amdanat ddim yn cysgu. Wrth gwrs, dydy'r un sy'n gofalu am Israel ddim yn gorffwys na chysgu. Yr arglwydd sy'n gofalu amdanat ti. Mae'r arglwydd wrth dochor di yn damddiffyn di. Bydd yr hael ddim yn dylesu di ganol dydd, na'r lleiad yn effeithio arna ti yn y nos. Bydd yr arglwydd yn damddiffyn rhag pob perygl. Bydd yn dy gadw di'n fyw. Bydd yr arglwydd yn dy gadw di'n saff, ble bynnag eidi, o hyn allan ac am byth. A mae'r salm yn hyfryd o ran, da chi'n dod yn ymwybodol o ofal Duw drosta ni. Weithiau, da ni'n teimlo, mae pethau'n mynd i'r gwell, da ni'n poeni, yn stresio ynglyn â phethau. Ond mae'r salm bach yna'n dweud, peidiwch a pryderu'n ormodol, mae'n naturiol bod ni yn pryderu a poeni am bethau, ond peidiwch a gadael i hynny gymryd drosodd eich meddwl na'ch calonna chi. A wythnos dwytha, nes i ddeffro, dwi'n cysgu fel mochyn lle de, ond nes i ddeffro rhyw noson, a dyma'r adnod, ni a de fe i'th droed lithro, sydd yn y salm. Dod i'n meddwl i, dyma mae'n rhaid mi rannu hyn efo pobl Ebenezer. Ac o'n i'n meddwl, diolch yn gadael i dy droed di lithro, mae gofal Duw yn fawr drosta ti. O'n i'n meddwl am ddringo, o'n i'n meddwl am rew, a y perygl o lithro oddi wrth Dduw, lithro oddi wrth ffyr. Ond dymuniad Duw ydy bod chi yn byw mewn perthynas efo fo, a bod presenoldeb Duw yn eich adeiladu chi, yn eich caru chi, yn eich adnewyddu chi. A weithiau, da chi'n effro'n y nos, a dysgwch yr adnod.
Ni ade fes droed lisra, ni hynna ac ni chwsg ceidwad Israel. Be mae Beibl.net di roi? Trydydd adnod, bydd e ddim yn gadael i di droed lisra. Dydy'r un sy'n gofalu amdana ti ddim yn cysgu. Wrth gwrs, dydy'r un sy'n gofalu am Israel ddim yn gorffwys na chysgu. Di Duw ddim yn gorfod cysgu. Mae o'n ysbryd i'w Duw. Mae o gyda ni yn hywyllwch yn nos, yn hywyllwch yn anhawstera, yn gofidia. A mae'r salm yn dysgu ni ac yn hannog ni i ymddiried yn y gofal mae Duw yn ei roi. Gawn ni weddio hynny ni ganu hon wedyn. Arglwydd, diolch i ti am gysur a anogaeth Salm 1:1, sydd yn sôn am dofal di drosta ni. Maddau yn bod ni weithiau'n anghofio hyn. Dyfo ti yn dymuno y gorau i ni. Dyfo ti'n dymuno yn bod ni'n teimlo yn ddiogel yn dy bresenoldeb di. A beth bynnag sydd yn digwydd fod y diogelwch hwnnw'n sicr drwy'r arglwydd Iesu Grist. Efi a geidw dyfynediad a styfodiad o'r awr hon hyd yn byth bythoedd medda'r salm. Wyt ti'n edrych ar ôl yn mynd am dod ni, y pethau da ni weithiau'n meddwl sydd yn rhy fychan. Da ni diolch i ti am y cysur hwnnw, ac am y fendith o fod yn bobl i ti, lle mae yna fodlonrwydd a dedwyddwch a sicrwydd i'w gael bob amser. Fe weddiwn dros yr oedfawn Cristnogol sydd yn digwydd ar y Sul yma, a phobl Iesu Grist wedi dod at ei gilydd i orffwyso, i ddathlu'r atgyfodiad, ac i sylweddoli fod yr ysbryd glân wedi dod ar y Sul. Bendithiad y bobl ar hyd a lled y byd, ar y cyfandiroedd i gyd, oherwydd da ni'n ymuno gyda nhw mewn mawl. Da ni gweddio dros y rhai hynny sydd wedi bod yn sal, yn gorfforol, y rhai hynny sydd yn teimlo'n isel yn ysbrydol, gan ofyn am da agosatrwydd di tuag atyn nhw, ac y byddan nhw'n profi bendith yr ysbryd glân o ddydd i ddydd. Clyw yn gweddi, yn enw Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu. A fi mewn i byrth fy niw a diolch yn fy nghalon ni. A fi mewn i'w gynteddoedd a mawl.
Mae'n gallu chwarae piano a clapio ar un pryd. Mae hwnna'n fawn sydd y tu hwnt i fy meddwl i. Ond yn yr annog i ni gofio clapio, bod ni'n dod at y gilydd i lawenhau ac i fwynhau cael addoli Duw. A nid i fod yn ddiflas ac yn ddigalon oherwydd mae Duw yn caru ni. Diolch i Arfon am sôn am yr 12 awr o weddi, Ebenezer Angor, i weddio dros waith Iesu Grist yn plith ni. A'r syniad ydy yn annog yn gilydd i weddio. Mae yna amserlen yn y cefn y fanna, os da chi eisiau rhoi eich enw. Nid bod ni'n gweddio am 12 awr, ond bod ni'n annog yn gilydd yn ystod y 12 awr fori, i roi chydig o amser i weddio dros waith Iesu Grist. A da ni'n meddwl yn benodol am waith Duw yn Ebenezer ac yn Angor. A allwch chi roi eich enw, bod chi'n rhoi 10 munud, bod chi'n rhoi mwy nag 10 munud yn ystod y dydd. Bod chi'n dweud, na i weddio wrth fita'n llunio. A wedyn da chi'n meddwl, wel, am be dwi fod i weddio? Cos mae yna rhywbeth felly ynglyn â gweddi weithiau, does? Bod ni'n eistedd na meddwl, dwi fod i weddio, ond am be dwi fod i weddio? Ond mae Gwyl Jeffs, chwarae teg, di gwneud rhestr, a mae yna gopia ar daflen yn y cefn yn fanna, pwyntiau gweddi. Mae o yn yn annog i ni weddio dros y byd am heddwch, am undod a chariad o fewn i'r gymdeithas, dros arweinwyr am ddoethineb, a mae hwn yn rhywbeth sydd yn amlwg pan da ni'n gwylio'r newyddion, yn dydy? Bod yna arweinyddion sydd yn creu rhwygiadau erbyn hyn. A mor hunan dybus a sicr ohonyn nhw eu hunan, fel y gallan nhw achosi wledydd fynd i wrthdaro. A mae'r gwleidyddion angen doethineb. Maen nhw angen dallt beth ydy arwyddocâd yr hyn maen nhw yn ei ddweud. A dwi yn meddwl yn benodol am Donald Trump ac am Putin ac arweinyddion eraill. Sgennyn nhw ddim doethineb. Maen nhw yn meddwl, da ni'n iawn, a dyna fo. Ond da ni'n byw mewn byd amrywiol, a da ni angen heddwch. A gweddi am obaith y negas yr Efengil. Wedyn mae y gweddi'n cael ei tynnu a'r rhwyd yn cael ei tynnu'n dynach gan Gwilym. A mae'n sôn am yn gwlad, am Gymru, gweddi dros y plant, a'r wirion, a phobl ifanc, a teuluoedd ifanc, a'r her o rannu y newyddion da hefo nhw yn yn hoes ni, sydd wedi newid gymaint. Mae pethau wedi newid ers oedden ni'n blant. Gweddi eto dros wleidyddion ac etholiad yn dod yng Nghymru eleni, dros Eglwysi Cymru, dros waith newydd yng Nghymru. A mae hynny yn digwydd, mae yna gyfarfodydd, mae yna eglwysi, mae yna ymestyn allan, mae yna waith cymunedol yn digwydd sydd yn rhan o yn tystiolaeth ni. Tynnu'r rhwyd yn dynach ein cymuned a dinas Caerdydd. Ac os oes yna rhywun yn gwrando o ardal arall o Gymru, allwch chi weddio dros eich ardal chi. Cyfiawnder, problemau cymdeithasol, hunanoldeb ac amharch tuag at eraill, ac am undod rhwng eglwysi. Mae'r wythnos ddiwetha wedi bod yn wythnos weddi dros undeb Cristnogol. A ddaron ni gael oedfa hyfryd yn Mini Street fel Eglwysi Cymraeg nos Fercher diwethaf. Ac yna ein heglwys yn cynulleidfaodd ni Ebenezer Angor dros waith plant, ieuenctid, teuluoedd, cleifion oedrannus, arweiniad, trydan yr ysbryd glân a gweithgarwch yr eglwys a'i thwf i'r dyfodol. A mae di rhoi awgrymiadau yn y Beibl. Felly, mae yna ddigon o ddeunydd i chi edrych arnyn nhw a meddwl, swn i'n hoffi cyflwyno hwn arglwydd i ti. Oherwydd, da ni'n gwybod am yr argyfwng ysbrydol yn gwlad ni. Da ni'n gwybod bod ni'n byw mewn byd gwahanol a dymuniad pobl Dduw wedi bod gwaith Dduw, gwaith cariad, gwaith newyddion da, gwaith iachawdwriaeth yn llwyddo
yn yn plith. Felly anogaeth syml, gweddiwch yn ystod y 12 awr fori, a gallwch chi ymuno fel oedd Arfon yn dweud, unai Zoom yn bore, neu Zoom gyda'r nos. Cwestiwn Iesu. Dwi wedi bod yn edrych syl dwytha heddiw. Wyt ti'n cysgu? Dyma di'r cwestiwn da ni'n mynd i drafod. Mewn cylchgronna yn y 4edd ganrif ar 15, ynddo? Fel y diwygiwr, a'r dysgedydd, a'r cronicl bach, a'r drysorfa, yr enwadau i gyd. Mi oedd yna erthygla ynglyn â pheidio disgyn i gysgu mewn gwasanaethau. Allwn ni roed enghreifftiau hanesyddol i chi, oedden nhw'n dweud pethau fel, dos i dywelu yn fuan ar nos Sadwrn. Cyn y diwygiad dirwestol oedden nhw'n dweud, paid ag yfed mewn tafarn ar nos Sadwrn. Cael noson dda o gwsg a tyrd i roedfa yn fywiog ac yn llawn egni. Mae'n ddoniol i mi, ond oedd o'n broblem 20 mlynedd yn ôl. Fel mae'n gallu bod heddiw. Oedd o'i dwawd lot hirach, gofiwch. Da ni sôn am 2 awr o leia 20 mlynedd yn ôl. Lle oedd pobl yn cysgu. A da ni weld o'n y Beibl hefyd. Da ni weld, mae yna un enghraifft yn Actau, bod bachgen gŵr ifanc mewn ffenest yn gwrando ar bregethwr, oedd yn siarad yn hir, ac fe syrthiodd o allan drwy'r ffenest. Marc oedd o. Nath o ddim brifo, diolch beth, ar efo gael ei adfer. A mewn un darn mae Iesu'n gofyn y cwestiwn i 3 o'r disgyblion, wyt ti'n cysgu? Da chi'n gwybod lle mae o? Mae rhai o'na chi'n gwybod lle mae o. O dyma'r darlleniad i chi. Getsemane, nos Iau Cablyd, cyn dydd Gwener y Groglith. A mae Iesu swper yr arglwydd wedi bod yn yr oruwch ystafell, a maen nhw'n mynd allan am dro, a mae Iesu mewn ing mawr. Mae o mewn poen meddwl mawr yn ystod y noson. A na i ddarllen y darlleniad yn gyflym. Dyma Iesu mynd gyda'i ddisgyblion i le o'r enw Getsemane. Eisteddwch chi yma, meddai wrthyn nhw, dwi'n mynd i weddio. Aeth Pedr, Iacob ac Ioan gydag e, a dechreuodd brofi dychryn a gwewyr meddwl oedd yn ei lethu. Mae'r tristwch dwi'n ei deimlo yn ddigon i'm lladd, meddai wrthyn nhw. Arhoswch yma a gwylio. A eithon ni flaen ychydig, a syrthio'r lawr a gweddio i'r profiad ofnadwy oedd o'i flaen, fynd i ffwrdd petai hynny'n bosib. Aba, dad, meddai, mae popeth yn bosib i ti. Cymer y cwpan chwerw yma oddi arnau, ond paid gwneud beth dwi eisiau, gwna beth rwy ti eisiau. Pan aeth yn ôl at ei ddisgyblion, roedden nhw'n cysgu. Ac meddai wrth Pedr, Seimon, wyt ti'n cysgu? Alle ti ddim cadw golwg am 1 awr fechan. Cadwch yn effro, a gweddiwch y byddwch chi ddim yn syrthio pan gewch i'ch profi. Mae'r ysbryd yn frwd, ond y corff yn wan. Yna, aeth Iesu ffwrdd a gweddio'r un peth eto. Ond pan ddaeth yn ôl, roedden nhw wedi syrthio i gysgu eto. Roedden nhw'n methu'n lan a chadw eu llygaid ar agor. Doedden nhw ddim yn gwybod beth i'w ddweud. Pan ddaeth yn ôl y drydedd waith, meddai wrthyn nhw, da chi'n cysgu eto. Dal i orffwys. Dyna ni. Mae'r foment wedi dod. Dwi, mab y dyn, ar fi'n cael fy mradychu i afael pechaduriaid. Codwch, gadewch i ni fynd. Mae'r bradwr wedi cyrraedd a da ni'n diolch i Dduw am ei air. Rwan ta,
beth sy'n bwysig yn yr hanes yma ydy'r hyn sydd yn digwydd i Iesu, ynde. Mae o mewn dryswch yn ei galon. Mae yna frwydr ysbrydol yn digwydd o'i fewn ynglyn â gwneud ewyllus Duw y Tad. Mi oedd o'n gwybod i fod o'n mynd i farw y diwrnod wedyn. Mi oedd o yn ofni be fyddai hynny yn ei olygu ynddo fo. Mi oedd o yn gwybod ar yr un pryd i fod o'n rhan o gynllun Duw i ddod â iachawdwriaeth ac achubiaeth i ddynoliaeth. A bod yr hyn oedd o'n mynd i wneud yn gwbl allweddol i gynllun Duw ar ein cyfer ni. Ond mi oedd o'n gwybod i fod o'n gwynebu poen, oedd o'n gwybod i fod o'n mynd i wynebu creulondeb, ac oedd y frwydr yma yn ei galon rhwng i fyddhau ewyllus ei dad neu beidio. Oherwydd doedd dim rhaid i Iesu Grist farw. Oedd o'n berffaith, canlyniad pechod ydy marwolaeth, oedd Iesu'n berffaith, doedd o ddim yn gorfod marw. A mae o'n deud hefo un yn y darlleniad yma, yn dydy, Aba Dad, mae popeth yn bosib i ti. Cymer y cwpan chwerw yma oddi arnau, y dioddefaint, y farwolaeth ydy'r cwpan chwerw. Nid i dynnu hyn oddi arna fi, ond medda fo, nid be dwi'n neud, neu be dwi eisiau, gwna di beth rwy ti eisiau. Ac wrth gwrs fe gyflawnodd Iesu ewyllus Duw drwy fynd i'r groes i farw drostan ni y diwrnod wedyn, ac i ddioddef cosb a llyd y canlyniadau, da chi'n gwybod, yn anifuddod, yn drygioni, a mae jyst tryfeloedd anghyfiawnder, tristwch, newyn, bod Iesu di dioddef dros y cwbl yna, mwyn yn cymodi ni, dod i ni yn ffrindiau hefo Duw, a diolch i'r drefn am hynny. Mae yna emynad oes o fenaid gwel i Getsemane, edrych ar dy brynwr mawr, yn yr ing ar ymdrech meddwl, chwys a gwaed yn llifo i lawr. Dyma'r cariad, mwyaf rhyfedd fi erioed. Mae'r hynna'n eiriau hyfryd yn ydyn, dyma'r cariad. Chi'n bod beth sy'n dod i meddwl i pan dwi'n dyfynnu'r adnod yna, pennill yna? Bod yng nghwrdd gweddi Ebeneser 30 mlynedd yn ôl. A Antipegi yn codi yn y cwrdd gweddi. 80, 90, dwi'n yn siŵr faint i oedd hi. Ac yn canu unawd. Ac un o'r pennillion oedd hi'n canu oedd y pennill yma. Ac wrth iddi ganu y ddwy linell ola o dagra yn pwlio lawr i gryddiau hi. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed. Dyna'r cefndir. Felly mae'r tri disgybl wedi mynd hefo Iesu Grist, oedd wedi gofyn i Pedr, Iacob ac Ioan, dywch efo fi i'r fan yma. Ac oedd wedi dweud wrthyn nhw, aroswch chi'n fama, dwi'n mynd yn ymlaen chydig mwyn gweddio. Ac yna mae'r frwydr ysbrydol yma yn halon Iesu Grist yn digwydd. A mae Iesu'n dod yn ôl. A mae'r tri ohonyn nhw wedi disgyn i gysgu. A dyna pam bod Iesu'n gofyn y cwestiwn, Pedr, wyt ti'n cysgu? A mae yna rhyw fath o deuoliaeth does rhwng dwyster Iesu Grist a, wel, di faterwch y disgyblion. Oedden nhw wedi blino, oedden nhw disgyn i gysgu, ing Iesu Grist. A diolch bod Duw yn gweithredu pan da ni'n cysgu, fel mae'r Salm 1:1 yn ei awgrymu. Ond mae'n gwestiwn, oedd yn gofyn cwestiwn i'r disgyblion, y gallwn ni ofyn i ni'n hunan fel Cristnogion, bod Iesu'n gofyn i chi a fi, wyt ti'n cysgu?
Wyt ti'n cysgu o ran dy ffydd? Wyt ti'n cysgu o ran dymroddiad i waith cariad Duw yn Iesu Grist? A mae'r tri yn cysgu. Pedr, tri cymeriad gwahanol. Oedd Pedr yn dipyn o wariar, doedd. Gyfarwydd o'r gair, oedd o'n wariar, oedd o'n i ddeud yng Ngwynedd. Mae o dipyn o wariar. Oedd o'n ymgyrchydd. Oedd o yn un oedd yn ymateb yn syth i bethau ac yn gweithredu yn syth pan oedd o'n gweld pethau o'i le. Ioan yn cael ei ystyried yn fwy o feddyliwr. Doedd o ddim mor fyrbwyll a Pedr. Ioan, yr un disgybl yr oedd Iesu yn ei garu, ysgrifennodd Efengil Ioan a llythyrau Ioan. Ac ar ôl y 2 blynedd, oedd o wedi meddwl am y 2 blynedd hefo Iesu. A wedi cnoi cil, wedi myfyrio dros arwydd o cad be oedd Iesu wedi ddysgu iddo fo. Feddyliwr. Ac yna Iago, trydydd disgybl, eto chydig bach yn wahanol. Mi oedd o yn llawn ffyddlondeb. Yr awgrym ydy na fod brawd Iesu Grist. Iago i frawd o. A mae yna 3 peth sydd yn wahanol yn y 3 disgybl sydd yn cysgu. Mae Pedr yn ymgyrchydd tambaid, wariar. Mae Ioan yn feddyliwr dwys. Mae Iago am fod yn ffyddlon i Iesu Grist. Wyt ti'n cysgu? Rhan ni gael gweddi byr, canu emyn, a na ni ystyried 3 beth yn sydyn. Gawn ni weddio. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am y modd. Mae dair yn siarad hefo ni ym mhob oes. Da ni'n diolch am yr hanes yma, ac am aberth rhyfeddol yr arglwydd Iesu drostan ni, a ni'n anheiddi dim yn llawn cariad tuag at ddynoliaeth. Doedd dim rhaid iddo fo, mewn un ystyr wneud yr hyn ac a wnaeth, ond fe roddodd ei hun yn wirfoddol yn mwyn ni. A da ni'n cael yn llorio gan hynny. Gan dy gariad di tuag at fyd sydd yn annifyr, sydd yn dinistrio'r greadigaeth, sydd yn aml yn llawn casineb tuag at gyd-ddynion. A da ni'n myfyrio bore yma ar y cwestiwn i'r disgyblion, wyt ti yn cysgu? Neu di yn helpu ni i feddwl am hyn ac i gael yn bwydo fel Cristnogion drwy dair di. Fel y bod ni'n gallu gadael yr oedfa yma wedi cael yn atgyfnerthu o ran yn ffydd ac o ran yn deall, yn barod i weithredu drosto ti. Yn enw Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu yr emyn nesa. Molar io'r fenai di, addolaf y sanctau dyn. Dyro newydd gan fenai di, addolaf y sanctau dyn.
Rwan ta, wyt ti'n cysgu ydy y cwestiwn? Os ti'n mynd yn gynnas yma, mae'n her i ni gyd yn ystod y gwasanaeth. O felly mae de. Felly, na ni edrych yn sydyn ar y tri ffeth yma, nodweddion y tri disgybl, Pedr, Ioan ac Iago. A da ni gwybod am Pedr oedd yn llawn brwdfrydedd a tân. Oedd weithiau'n fyrbwyll iawn, oedd yn gwneud pethau gwirion yn ddiffiant mewn ffordd, ond oherwydd ei natur o. Ac fel disgyblion Iesu, da ni gyd o wahanol. Mae ganddo ni nodweddion, cryfderau a gwendidau gwahanol o fewn i eglwys. A dyda ni ddim i gyd i fod yr un fath. Da ni fod o wahanol oherwydd yn yr amrywiaeth hwnnw, mae yna gryfder a donia a tyndra adeiladol. A da chi'n gorfod cael tyndra adeiladol o fewn i eglwysi, sydd ddim yn esgor ar rwyg, neu ar wrthdaro neu casineb, ond sydd yn esgor ar egni ac ar syniadau newydd ac ar symud ymlaen, oherwydd di eglwysi ddim yn aros yn ei hunfan. Drwy arweiniad y Beibl a'r ysbryd glân, da ni yn addasu i'n hoes. Ac felly mae natur Pedr, Ioan ac Iago yn wahanol, ond yn harwain ni i feddwl am bethau amgen. O'n i'n disgrifio Pedr fel wariar, oherwydd i fod o felly'n aml yn dweud. Fodd y cyntaf i sefyll a oedd o'n tynnu cleddu fallan ac ymosod ar malchus gwas ar chyffeiriad. A mewn man arall, mae o'n dweud, na i ddim dy frawdychu di, fydda i hefo chdi. Falla neu trein i gyd gefni arna ti, ond na i ddim. Ac wrth gwrs, da ni'n gwybod yr hanes i fod o wedi bradychu yr arglwydd Iesu. Mae Pedr y math o berson sydd yn brwydro dros faterion sydd yn bwysig i ddiw ac sydd yn rhoi tystiolaeth loyw. Dydy o ddim yn ddiniwad, dydy o ddim yn dal yn ôl, ond mae o yn llawn brwdfrydedd. Ac yn hannog ni feddwl am faterion sydd yn bwysig i ddiw, y dylia ni fel Cristnogion fod i cefnogi ac yn rhoi amser tuag atyn nhw. Enghraifft, dwi wedi bod yn meddwl yn ddiweddar am y busnes cadwraeth yma, edrych ar ôl creadigaeth Duw. Mae pobl fel David Attenborough a'r ferch ifanc Greta Thunberg, beth enw i? Thunberg, wedi bod ar flaen y gad yn tynnu'n sylw ni at y modd yma dynoliaeth yn dinistrio byd natur sa'n nhw yn ei alw fo. Ond wrth gwrs, pan da ni'n darllen y Beibl o'r llyfr Genesis ymlaen, da ni'n sylweddoli na creadigaeth Duw ydy hwn y planed yma, a'r planedau i gyd. A fod Duw ar ben hynny wedi rhoi cyfrifoldeb i ddynoliaeth, i edrych ar ôl ei greadigaeth yn ofalus ac yn ddoeth. Ac felly, mi ddyla Cristnogion fod ar flaen y gad hefo pethau fel cadwraeth. Oherwydd mae Duw wedi dweud chi sydd i edrych ar ôl
byd natur a'r greadigaeth. Ac os ydym ni wirioneddol yn caru yn cyd bobl ar y ddaear yma, mi ddylan ni sylweddoli fod newid hinsawdd yn fygythiad i greadigaeth Duw ac i bobl. Yn aml, canlyniad newid hinsawdd ydy tlodi a newid mawr y dyddiau yma. Canlyniad newid hinsawdd ydy rhai rhyfeloedd sydd yn digwydd yn y byd. Canlyniad newid hinsawdd a newid mewn gwledydd ydy bod anghyfiawnder yn cynyddu a gwrthdaro yn digwydd. A weithiau, da ni yn gysglyd fel Cristnogion ac yn amharod i weithredu oherwydd bod ni'n meddwl, os gen hyn ddim byd i wneud efo ni fel Cristnogion. Diolch yn ysbrydol iawn, ydy? Diolch yn ysbrydol iawn edrych ar ôl ydy mae o. Oherwydd mae Duw wedi greu o, a mae Duw wedi gofyn i ni ofalu amdano fo. Ac felly lle Cristnogion ydy tynnu sylw at gwrando. Mae hwn yn rhywbeth sydd yn bwysig i ni o ran tlodi a dioddefaint yn ein byd ni. Ac os ydym ni yn galw ar wladwriaethau a gwleidyddion i newid i ffordd o weithredu, oherwydd y ffordd o weithredu ydy, yn yr oes bresennol ydy, o da ni'n iawn heddiw, na wwff dim plant ac i'n wirion ac i'n gorwirion fydd yn gwynebu gwir effaith hyn. Da ni'n iawn, diolch ots am pwy bynnag sydd yn dilyn ni ar y ddaear. Mae Duw yn caru pobl, mae Duw yn caru cenhedloedd y byd, ac felly da ni'n gorfod targedu pethau i'w cefnogi ac i'w wneud gwahaniaeth. A fedra i ddychmygu Pedr ar flaen y gad, fel yr oedd o, yn deud. Mae'n athronydd o'r enw Toby Ord, a mi sgwennodd o lyfr The Precipice yn ddiweddar. Ac oedd o'n deud fod tebygolrwydd dyfodiant y byd, difodiant bod y byd yn cael ei ddinistrio, wedi cynyddu o 1 mewn 100 o ganlyniad i bethau fel asteroids yn taro y ddaear, i 1 mewn 6 erbyn y ganrif hon, oherwydd pethau fel pandemics, rhyfel niwclear, newid hinsawdd, a mae o'n sôn am berygl artificial intelligence hefyd. Hynny yw, bod ni'n byw mewn cyfnod erbyn hyn, lle bod yna berygl enfawr bodynoliaeth yn dinistrio i bodolaeth nhw ei hunan. A mae'r Efengil yn dysgu ni y gofal rhyfeddol yma, dros yn gilydd, dros bobl a thros greadigaeth Dduw. Mae Cristnogion wedi gweithredu ar flaen y gad dros y canrifoedd William Wilberforce, Martin Luther King, Lord Shaftesbury hefo carcharorion, Chadwara hefo'r Samariaid, Desmond Tutu hefo apartheid. Ydych chi'n cysgu? Pedr, wyt ti'n cysgu? Dyn yr ailyn ydy Ioan, y meddyliwr dwys ynglyn â phetha. Ioan, wyt ti'n cysgu? Un peth da ni angen yng Nghymru ydy meddylwyr mewn cyd-destun Cristnogol. Os da ni'n cael yn boddi gan syniadau anghrediniaeth seciwlar trwy'r adeg, a da ni fel eglwys ac fel cymdeithas angen Cristnogion sydd yn meddwl yn ddwfn am bethau, mwyn i ni gymhwyso'r Efengil yn effeithiol nawr ac i'r dyfodol. Oherwydd mae gymaint o bethau'n herio, gymaint o broblemau, mae pobl a phobl ifanc yn gorfod i wynebu, a mae gan Gristnogaeth rhywbeth i'w ddweud am bob un o'r problemau mae pobl yn ei gwynebu. A da ni angen pobl i ddarllen a dysgu ac ysgrifennu mewn cyd-destun Cristnogol. A mae mor brin yn y Gymru Gymraeg. Da ni troi trwy'r adeg
at feddylwyr cenhedloedd eraill i'n harwain ni, sydd yn byw mewn cyd-destun gwahanol i genedl y Cymru i radda, a da ni diolch amdanyn nhw. Efo heria fel agwedd Cristnogol at artificial intelligence, sut da ni'n ymateb? Agweddau Cristnogol iach at traws a rhywedd ac yn y blaen. Agweddau Cristnogol at wleidyddiaeth, heb fod yn bleidiol, ond be mae'r Beibl yn dysgu ni am fyd gwleidyddol yng Nghymru 2026. Mae angen pobl sydd yn meddwl ac yn treulio amser ynglyn â'r pethau hyn, ac nid yn bod ni yn derbyn bob dim ac yn panicio, da ni'n gwybod be wneud. Oedd Ioan yn feddyliwr Cristnogol. Sut da ni fel Cristnogion yn ymateb i dwf yr asgell dde eithafol heddiw? A hynny'n ddoeth, ac mewn cariad, ac yn gytbwys, ac yn arwain pobl i sylweddoli beth sy'n iawn yng ngolwg Duw. A da ni'n gwybod na'r sylfaen ydy cariad yn y fan honno. Wyt ti'n cysgu wrth feddwl am bethau? Wyt ti'n cysgu wrth wneud dy Gristnogaeth yn berthnasol i dy fywyd? Faint amser wyt ti'n dreulio i chwilio am agweddau Cristnogol am y materion hyn? Sawl llyfr Cristnogol wyt ti yn ei ddarllen yn ystod y flwyddyn? Sawl TikTok Cristnogol wyt ti yn ei wylio? Rhai iach, rhai buddiol, rhai doeth. Alun, wyt ti'n cysgu ynglyn â'r pethau hyn? Mae angen i ni fel Cristnogion fod yn glir beth da ni yn gredu, fel y bod ni'n gallu rhannu yr hyn da ni'n gredu hefo eraill. Gawn ni weddio. Dad, mae'r cwestiwn bach yma yn yn herion i y bore yma. Wyt ti'n cysgu? Wyt ti'n cysgu yn dyfrwdfrydedd dros waith yr arglwydd Iesu Grist yn rhoi amser o'r neilltu i dy wasanaethu di a dy deyrnas tragwyddol? Beth ddylia ni fod yn ei fabwysiadu? Beth ddylia ni fod yn ei wneud yn benodol yn ystod 2026? Os na bethau da ni angen i newid, os na bethau ddyla ni stopio i wneud mwyn rhyddhau amser i waith dy deyrnas di. Wyt ti'n cysgu wrth feddwl fel Ioan? Yn y dechreuad oedd y gair a'r gair oedd gyda Duw. Oedd Ioan wedi meddwl am ymgnawdoliad yr Iesu. Drwy yr ysbryd, drwy y gair, drwy anogaeth yn gilydd, neu di'n helpu ni i feddwl yn Gristnogol. Neu di ryddhau pobl o bob oed ac yn arbennig oedolion ifanc yn y Gymru sydd ohoni ac yn y Gymru Gymraeg i feddwl ac i gynhyrchu deunydd doeth a chytbwys a chyfoes Cristnogol fydd yn cyffwrdd bywyda. Fydd yn herion pobl ifanc ni sydd heb ffydd, sydd hefo chydig o ffydd, sydd yn llawn ffydd, i feddwl fel Cymru mewn ffordd Gristnogol, at yn cyd ddinasyddion, at y greadigaeth, at y problemau da ni yn wynebu, fel cenedl fach da ni'n tystio iddi. Deffra ni, Dad. Deffra ni drwy'r ysbryd glân o'n cysgadrwydd, fel yn bod ni yn dy wasanaethu di. Yn enw Iesu. Amen. Mae yna un bach ar ôl. Fydd am 5 munud. Na ni ganu yr gan hon. Byddwch chi'n gwybod i pan mae Catrin yn chwarae trwyddi hi. Nefol Dad ni allaf ddeall sut y medrais i fodoli am gyllid heb wybod am dy gariad grymus di. Mae Catrin am chwarae trwyddo fo.
Diolch. Ac i gloi, a just put bach. Wyt ti'n cysgu? Dyma'r cwestiwn sydd wedi bod ar y meddyliau. Ar ola ydy, da ni wedi edrych ar Pedr, da ni wedi meddwl am Ioan, a da ni'n meddwl am Iago sydd yn cael ei gyflwyno fel disgybl, fel dilynwr i'r arglwydd Iesu Grist. Wyt ti'n cysgu Iago? Wyt ti'n cysgu fel dilynwr i Iesu Grist? Wyt ti wedi mynd yn flinedig? Wyt ti wedi mynd yn llesg fel disgybl i'r arglwydd Iesu? Wyt ti'n fodlon ar pethau fel y maen nhw a bod nhw'n parhau tra byddwn ni, ond diolch ots am y dyfodol a'r genhedlaeth sydd yn dod. Da ni gallu mynd yn gyffyrddus yn ein Cristnogaeth cragenaidd o fewn i belen bach yn Cristnogaeth ni yn hunan. Ond mae bod yn ddisgybl yn golygu mwy na bod ni'n iawn yn dydy. A mae Iago o bawb yn dysgu hynny yn ei lythyr ynglyn â ymestyn allan i'r gymuned hefo ffydd. Wyt ti'n fodlon hefo diffyg gwefr yn dy fywyd ysbrydol di? Wyt ti'n cysgu i ddyfnder ysbrydol sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist? Byddai'n meddwl weithiau, faint sy'n mi gyfadda, ar ddiwedd cyfnod fy ngweinidogaeth erbyn hyn. 40 mlynedd, mae'n siŵr newch chi glywed y frawddeg yna lot y flwyddyn yma. Ers 1986, dwi wedi bod yn weinidog. Dwi wedi bod yn brysur. Dwi wedi bod mewn miloedd o gyfarfodydd. Dwi wedi cyfarfod miloedd o bobl. Dwi wedi pregethu miloedd o weithiau yn ystod y 40 mlynedd. Ond beth yw'r ffrwyth da ni weld o hynny? Yda ni'n gallu bod weithiau'n rhy gysglyd a bodlon i gynnal pethau yn unig,
i gynnal cyfarfodydd ac anghofio yr anogaeth fel disgyblion yn bod ni yn ymestyn allan, yn bod ni'n dyfnhau yn bywyd ysbrydol ni yn hunan a bod hynny'n cymryd amser ac ymdrech i wneud. A mae wrth baratoi y bregaeth, mae Duw yn gofyn i fi fel unigolyn, Alun, wyt ti yn gysglyd? Wyt ti yn llesg? Wyt ti yn bodlon ar bethau fel maen nhw? Dwi'n cofio, pan oedden ni'n gwneud cwrs alffa, wrach fydden ni'n cynnal alffa eto yn ystod y flwyddyn yma, hefo Angor. Ond na lun yn un o'r gwersi yn y cwrs alffa o bwll nofio. A fel cartŵn oedd o. A oedd na bobl yn cerdded o gwmpas y pwll. Mi oedd na bobl yn eistedd wrth y byrddau yn ymyl y pwll yn yr haul. Mi oedd na rei pobl yn eista ar ochr y pwll a rhoi bodiau traed i mewn yn y dŵr. Mi oedd na bobl eraill yn y pen bas, sialw pen bas i'r pwll, yn padlo yn y fan honno. Ac yna mi oedd na rei pobl yn y pen dwfn, yn nofio yn braf yn y dŵr. A cwestiwn syml y cwrs alffa oedd, fel Cristion, lle wyt ti'n gweld dy hun o fewn i'r bywyd Cristnogol wrth edrych ar y llun y pwll? Wyt ti'n rhyw gerdded o gwmpas yn edrych ar pawb arall yn y pwll? Neu wyt ti'n rhyw fath o rhoi dy draed i mewn weithiau yn y ffydd Gristnogol? Ond ddim yn ddwfn iawn, ddim yn ddwfn iawn. Yw ti'n padlo? Neu yw ti'n mynd i'r pen dwfn ag yn nofio? A'r anogaeth oedd, ewch i nofio yn y ffydd. Oherwydd yn y fan honno mae'r fendith a'r egni a'r cariad i'w ganfod i gryfaf. Felly cwestiwn yr Iesu yw i Pedr, i Ioan ac i Iago y disgybl, a wyt ti yn cysgu? Ac wrth gwrs, mae o'n gwestiwn i ni hefyd yn yr oedfa. Wyt ti yn cysgu? Er mwyn i enw. Amen. I gloi, ti yw'r un sy'n adnewyddu, ti yw'r un sy'n bywio cau, ti yw'r un sy'n tangnefeddu wedi'r cilio a'r pellau, bywiol rym roddais dim, bellach ni ddiffygiad ddim.
A fe fi o Darlin James am gyfnod yn cwrgweddi Ebenezer efo Aunty Peggy Davies. Panad, aroswch i gael panad. Diolch i rei o Sul i Sul sydd yn paratoi lluniau ar yn cyfer ni. Gawn ni rannu y gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chyfdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd